Tenn a dreiñ diwar an daol 'ta. Dek lizherenn gwisket fall. Tada! On a prévu quelque chose ce soir. Non, mais je l'ai eu en salle, elle va bien, non Ah oui, on dirait une... Bastrouille Ça veut dire quoi, bastrouille Star. Ça veut dire star. Ah bon Bon, merci Maëla. C'est gentil de me dire ça, dis donc. Penaos e komzez-te Gwisket fall, dek lizherenn bastrouille Klotara pe ne raket Eh, Klotara. Bastrouille, star. Bastrouille, bastrouille. Blewick, magnifique. Ça, c'est Blewick. Glauchen, super sympa. Ça, c'est toi, Glauchen. Et toi, c'est Eusville. Bon, tiens, tu apprends, je reviens dans 10 minutes. Eusville Glauchen. Ah, t'es Glauchen. Blewick. C'est Blewick, waouh Waouh, c'est Blewick. Blewick. Bastrouille. Maëla Maëla Gall a rafez reiñ an dorn din ma plij ha degas ar voest ostilhoù zo en armel. Ah, peger n'on ket evit mont d'an armel ha derc'hel an estajerenn ar memes tro Peseurt estajerenn Unan da renkañ kakibou Mathilde. Ur souezh ene. N'eo ket fall, hein Un, un, mennozh fall. Un, un, mennozh fall. Eh, a vile, hag ouzhpenn ez eo mennozh ur fougaser. Fougaser, me Me ya ket ma ganin n'on ket ur fougaser. Ur bravanser lakaomp, n'emaon ket e davarn ar sportoù. Eh, daoust hag a lâren dit e vil ar skritelloù diaoulek a zo peg ouzh mogerioù da gambr O paouez en ober emaout. Eh ben, digarez, me n'in ket war evit ur plac'h na da vo da wiskañ kennebeut. Ah Le monde est quand même très injuste. Hein Pourquoi tu dis ça Parce que t'auras beau suer sang et avoir des auréoles sous les selles, et bah tu seras toujours belle et sexy. Arrête, tu me charries. Moi, j'adore ton côté bricoleur aussi. hein. C'est pourquoi ces étagères là Ah, surprise On va quand même pas les laisser en carton. Papa Faut absolument que tu m'accompagnes faire du shopping, j'ai repéré une petite jupe, mais j'ai besoin de ton avis. Vraiment, rectal. Oui, vraiment, c'est les soldes, ça va partir comme des petits pains. Eh ben, kemerta sur on est dit de faire spénance. Non, je me sens pas de l'acheter sans ton avis, j'ai l'impression que c'est un peu trop pour moi. Trop sexy Ouais. Non, mais c'est sûr, Loïc, elle est belle ta fille. hein. Faut juste qu'elle arrête de s'acheter des jupes coupées comme des abat-jours, quoi. Enfin, moi, je dis ça, je dis rien. hein. Je vais prendre une douche. Pet zo etre tout Ah, bro pemzek. Me meus ket lakaet tout, hein, peger. Hag e peus, bezolo da zo teomad. Ya, ya, gall a rafen bezañ prizioù roet da ficherien chasse. Eh ben, plus begarad Maëla, hein. Mathilde a zo ur sportourez deus ar revel, voilà. Ah, vous parlez de moi, là. Oui, en effet, Maëla est très impressionnée par tes trophées. Ah ouais? Ouais, j'imagine qu'ils trouvent ça un peu ridicule. Oh non, non, je trouve ça très bien. Puis ça ramène le côté chaleureux des PMU à la maison. Mais c'est très bien les PMU, hein. Et puis l'important c'est de participer. Oh non, oh non, l'important c'est de gagner. Hein, une coupe, c'est une bonne journée, une fête, mais c'est une victoire quand même. Ah oui. La grosse, là, ça devait être vraiment quelque chose. Hein. Ouais, le tour de Belle-Île, mais curieusement, moi, c'est pas les plus grosses que je préfère. Mytho. Moi, celle que j'adore, c'est la toute petite. Ma première régate en optimiste. Mon père, il était trop fier de moi. Dis donc, t'as toujours eu la cote avec les papas. Elle est relou, ta fille. Et cette verte là, c'est est vraiment bizarre celle-là. Elle est, Oui, championnat de France 4,70, on s'est fait saquer par le jury, on était tribord à mur. À mur, à mur, quand tu nous tiens. Jean de La Fontaine. Bon, et Maëla, hein. Bon, et Diane de Bergois, t'es, hein. Nekene, tu devrais t'y mettre aussi, hein. Ah, que ça renom, lui. T'es ivez war mal. T'es war ur vak. Ah ya I say captain, I say ya I say captain, I say ya I say captain, I say ya Insupportable. I say captain, I say ya Loïc, tu sais, je suis pas sûre que ce soit une super bonne idée là de mettre tes deux femmes dans le même bateau. Non, pourquoi? Bah, c'est un peu comme les lapins, quoi, tu vois. Ça fout la zone. Bah t'as raison en fait, on va pas prendre Maëla. De toute façon, on l'a jamais voulu venir. Ah, C'était juste pour t'embêter. Et puis comme ça, je pourrais me retrouver enfin seul avec ma petite star de la voile à bord d'un bateau. Ta petite bastouille, c'est ça? Ah bah, tu sais quoi? Tu vas me donner des conseils sportifs et puis moi je vais te donner quelques rudiments de breton. Hein, juste pour voir les bases comme ça. Ouais, du troc, quoi. Voilà, du troc. Et si on commençait par troquer ton journal, hein? Mmh.